Зина тахана хӀора чохь ду шуна. ХӀора чохь даьржина ду шуна иза. Муха ду иза? Валлахи, ду телевизор чохь. Валлахи, ду эшаршца. Муха ду, тахана муьлхха а передача вай хьовса охьахевшича, и зина ца дуьйцуш цхьа а передача яц, забаренега и зина дуьйцуш ю. Масалан, паргӀат охьа а хиъна, КВН хьажа йиш яц, масалан, шен нанна хьалха а, шен йишина хьалха а. ТӀаккха хӀуъа агӀо йийцича а, паргӀат охьа а хиъна, масалан, цхьаъ кино хьажа йиш йолуш яц вайн, маршруткаш чухула дӀасалелаш, оцу маршрутки чохь дӀасавоьдуш, даиман эшарш ю цу чохь лоьхуш. Оцу эшарш чохь, оцу маршрутки чу бу Ӏаш зударий бу, боьрша нах бу, кегий йоӀарий бу, маре бахаза, зударий балоз кӀентий а бу. Царна юккъе кхин хӀун ойхьазло ер ю, цу чохь лоькхуш йолу эшарш дуьйцуш долу зина хилча? Валлахи, биллахи, и зина бен кхин хӀумма дац тахана. Муьлхха а эшар вай ладоьгӀча, зина бен кхин хӀумма дац дуьйцуш дерг. Безамчам хаийта 5 минот тоьар ю бохуш дерг кхин хӀун къамел ду и зина бен, субханаллахӀ. Дала лардойла вай, иза боккха бала бу шуна вайна тӀебеанарг. Боккха бала. Мархи баттахь цхьаъ маршрутка ца кхетта-кх суна, Къуръан доьшуш дӀасавоьдуш. Ӏарби махкахь, цара мел динца уьш гӀийла белахь а, керста стаг, хӀокху локху жӀара а оьллина керста стаг маршрутки чу со хиъча, Къуръан ду цуьнан чохь ладугӀуш. ХӀа, иза-м Ӏарбо вара, Ӏарбо велахь керста вара шуна иза. Нахана цхьана пайденна, мархи баттана ларам беш. Лекха волчу АллахӀ, иза нехан бехк а бац, нехан бехкал совнаха, дешна ду бохуша, тахана тхан бехк а бу иза, хӀунда аьлча оха дӀа ца дийцар, оха дӀа ца хьехар а ду иза. Лекха волчу АллахӀ тхуна дӀадийца дӀахьеха ницкъ лойла. Лекха волчу АллахӀ тхаьш дуьйцуш долчун тхоьга Ӏамал а йойтийла, тӀаккха оха и Ӏамал ярах терра шуьга и дӀа а лоцуьйтийла. Лекха волу АллахӀ Ша реза а волуш Шена дуьхьал дуьгийла вай, Ша везар а лойла вайн, Ша везарш безар а лойла вайн, Ша везар дезар а лойла вайн. Лекха волчу АллахӀа вай, вай коьрте Ша хӀиттина болу Шен лайш, Шена дезачуьнга, Ша реза волчуьнга нисса а дойла. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.